Bugün sizlerle göz kapalı yiyecek tanıma. Bugün sizlerle yiyecek tanıma, göz kapalı, onu tanıyacağız. Şimdi başlayalım. Ben başlayayım. Evet. Tamam. Değiştirin yerlerini. Değiştireceğiz. Kapat. Tamam, kapattım. Oha, burası iki katlı oldu hatta. Değiştirdin mi? Kedi kulaklı. Evet. Kedi. Evet, bakıyorum. Şimdi deniyorum yani. Evet, hadi. Bu ne? Çok pürüzlü bir şey bu. Acılı ketçaplı domatesli cips. Tadabilir miyim? Tat. Ne be? Ağzım yandı kızlar. Bu şey adı gong. Ağzım yanıyor. Evet, gong. Ağzım yanıyor kızlar. Hadi ver. Ağzım. Ay, gözümü açamıyorum bu arada. Hadi hemen oğlum. Bir daha kapatmayın videoyu. Hemen karşı. Evet, hemen değiştiriyoruz, bir dakika. Ortaya koyalım. Hayır. Şimdi ne olur bir. Her şeye katılıyorsun. Hemen tamam, bitti. Alıyorum. Evet. Bu ne? Ne bileyim ben. Ha, bunu bildim. Ama 2 tane chips var içinde. Sen niye yaptığını söylüyorsun bu arada kızım? Bu şey bulmaya çalışıyorum. Bu çok mu acı bu? Bu acı. Koy. Ne, hangi bir şey seç? Ay, bir şey bilemiyor ve çok ama görüyor demiş olayım. Hayır, görmüyorum. Yemin ederim görmüyorum. Görüyorsun ama. Hayır. Görüyorsun. Bu acı ara. Bu acı niye? Mavi, sen bir şey koydun değil mi? Köşek. Acı değil. Değil, ben de bakayım. Gel değil. Ne var? Elim, ben bunu tuttum, sonra bunu tuttum. Tamam, bildin, al yersin şunu artık. Hayır, böyle ayıracağım. Tamam. Evet, tamam. Kamerada. Kapatma. Evet arkadaşlar, şimdi İrem'in sırası. Verir misin? Çikolata güzelmiş. Bir de acı diyor ya. Bu kapatamaz, düzgün kapat. Bu Hayır. kaç? Yemin et görmüyorsun. Görüyorum. Ben her şeyi 2 diyorum. Kapat. Bu kaç? Yemin et görmüyorsun. 3. Görüyorum. Görmüyorsun, tamam. Hadi. Bu Kapat. kaç? 5. Bu kaç? 4. Tamam, görüyorsan Allah seni çarpsın, tamam mı? Hadi. Bak ya, buralarını elliyor, ben görüyor. Evet, bana ne? Sadece burnuma bakıyorum. Saçın. Tamam, hadi Nono. Au. Nono yukarı açıyor. Sen Evet. hadi. Sen Bir hadi. yemin et görmüyorsun. Ne, gözüm içinde kapalı değil mi? Yemin et. Yemin ederim. Anne, Sadece burnumu görebiliyorum. Burada. Yukarıda. He, hadi seç. Tamam. Görüyor musun saçımı? Hı. Ha, saçım bundan. Burnuma kakabiliyorum. Tek burnum yok benim. O benim gongom. Niye yiyorsun? Tamam. Evet. Düşünüyorum. Hangisi chips olur? Dur, sakız yemedim. Hadi. Acılı gibi tadı. Acılı gibi kokuyor ama Lays gibi tadı. Lays Hadi mi? kızdırıyorsun insanı. Ne söyle benim misin? Lays. Tamam, doğru. Les, hayır les değil, bu les. Bana ne, sayılmıyor. Arkadaşlar, ne istedi çocuk? Tamam, doğru işte. Hayır, sayılmıyor, bana ne? Tatlı acılı gibi değil mi? Oynamıyorum, bana ne? Nono, saçmalama. Hayır lan. Hadi, herkes bir kere daha yapıyor sonra. Dedi lens. No, hadi herkes bir tane daha yapıyor. Bitti. Hileciler. Başlıyorum. Hadi. Ben de bunu çikolata derim. Adını demem, sonra sayılır. Nono, Hadi başla ben de. Değiştirdin mi? Başla, evet. Çok tatlısın. Çok tatlı olmuş. Hadi.
Bu ne la? Yeniden. Ne yapıyorsun? Bakıyorum. Bu ne be? Yine mi gol? Ay, nasıl kokuyor bu? Bu nasıl koku? Burnum burada. Ya tamam böyle şeyler. Hadi. Geze de burada. Başka geze de burada. Meryem hadi. Bu çok kötü kokuyor. Ama ağzım burada. tat. Ağzım burada. Leş gibi tadı var. Acı koku var. Aynen öyle oldu. Son kararımı verdim. İyi de yemem lazım. İstersen yetmiyor al. Sen hadi bir kere yiyeyim. Rims. Bu acı. Bu acılı olan. Değil. Ama tadı acılı gibiydi. Hayır buydu. Bak bu farkı bak. Sen bunu aldın. Ama çok acıydı. Belki karıştılar. Çok ağzım yandı. Karşıda. Hadi gel. Değiştirin yeri. Ben şuradan gong verin benim gongumda. Hadi. Boş ver. ne var? Hadi süt. Ben başka takmak Hadi değişti mi? Hı hı. Kulağıma yeme. Kimin eli bu? Tamam dur. Ben tamam hadi al. Kızına bak sen. Ana kızına bak nerede? Bu acı olan. Evet. Hı. Acılı olan mı? Hayır. Hayır. Acılı olan. Evet acılı olan. Tadı nasıl acaba? Ben buradan keseceğim bakalım. Ama bu çok acı. Ben şu an aldım. Bu çok acı, bu çok acı, bu çok acı, bu çok acı. Su. Arkadaşlar bu çok yandı. Aynı suyu içtiniz. Boş ver, çok acı. O hasta olur bana ne? Çok acı Merve. Evet arkadaşlar benim dur. Lan o çok acı. Yeme. Yeme. Hadi. Hadi. Kimin sarısı? Benim mi? Sen de. Nerede? Nerede attın oğlum? Burada. Yemeyin. Hepsini yiyeceksin şimdi. Ağzım yanıyor şu an. Bir şey olmaz. Yerlerine şimdi. Su istiyorum. Ağzım yandı. Bunu şunun arkasına. Bunu da bunun arkasına. Tamam. Bak ya yiyor öyle. Hadi yap. Yasin yazdı. Acılı kokuyor. Hoş acılı. Evet. Çikolata değil mi? Ki biliyorum. Hı hı. Ama niye acılı? Ana çikolata çok acı niyeyse. Elimiz bu diye. Hı. Niye? Hı? Tamam artık bitmiştir yiyebilirsiniz. Ben yiyeceğim. Hepsini. Video kapalı Merve ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Yavaş ya canım çektim dur. Yapma. Ağzım yanıyor. Bunu yedim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Benim Videomuzu beğenin. Evet arkadaşlar benim izlediğiniz Abi benim seni çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Nur kanalına. Bir de eğer dünyasında benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu da acı. Bir de fotoğraf çektim. Bitirsene. Evet arkadaşlar çok seviyorum. Bizi Beşiktaş olanlara aşağıda yazmayı unutmayın. FB olmayın. Bay bay.